Wak, na momento ku a disidí algun aña patras ku papiamentu tambe ta bira idioma di instrukshon na skolnan, a laga e oportunidat abrí pa skolnan mes por disidí ku nan ta skohe papiamentu, nan ta skohe hulandes òf nan ta skohe ingles. Anto esaki ta pará den lei, artíkulo dies insiso unu. Anto nos tin ku respetá esei pasobra e ta lei. Anto e bevoegd gezag, manera ta pará den lei ku ta e schoolbestuur, tin derechi di hasi e skoho ei. Anto den e kaso aki ta esei ta loke RK schoolbestuur a hasi. Anto nos tin ku respetá nan desishon, nan argumentonan ta ku tin hopi wachtlijst pa mayornan ku ke nan pa nan yu haña lès na hulandes. Dus esei ta un dje motibunan prinsipal ku nan a tuma e desishon aki. Atrobe, maske bo bai na hulandes, bo mester duna papiamentu komo materia. Esei si, no tin eskoho p'e. Dus tur skol, si bo bai ingles tambe, manera nan ta bai kuminsá tambe pronto ku un promé klas, tambe bo mester duna papiamentu komo materia.